Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 18 tarík, 3 mac, 2025, mongolbaror hóboror mazé onora beggúnore istekbal gorá zar. Aiyó, añára cúruttún sai. Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkol. Terrorist AA r zulum, Búsidong cóorot asé dé Rohingya ókkolore. Australia sorkaror modot, Bangladecót asé dé Rohingya refugee ókkol tarár decót wafes zai faribá. European Unionor modot, Bangladecót asé dé 1 million ore Rohingya refugee ókkolore. Mogor kessú hóbor hoóde media channel ókkolot noya elzam, búl hóbor ókkol foila ARSA r. Terrorist AA Búsidong cóorot asé dé olfo gorí Rohingya ókkolore tarár górottún nelai de félonor fore, abar kessú Rohingya ókkolore zar zar górot zabolla ejazot donor fore, héndilla zetará Búsidong cóorot asé dé Rohingya ókkol asé, ítara honó has hormo gorí nofaronor zoriya héndilla hána fina loiyóre, lora sora loiyóre becá beci duk toklif fadde yíanolla héndilla Búsidong cóorottún oinno zagar mazé kessú Rohingya ókkol zetará niki becá beci duk fadde, ítara lori zaibólla saádde, ítarattún ekzonor fisé terrorist AA ye 10 lak tiañ dóre loiyóre héndilla Búsidongottún Mondu cóorot aníyore Bangladecór ikká fargarái dibálla terrorist AA r manúic ókkolor dene héndilla ar terrorist AA loiyóre tiañ diyóre gom asé dé kessú manúic ókkol miliyóre e Adom Chowdhury bebsayi íba solaiyóre zar buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla kessú Rohingya ókkolore Thailandor ikká dene ar Malaysiar ikká foóñsai dibálla yó terrorist AA r torfóttún Adom bebsayi íba solai nizaiyóre Arkan state or mazé Rohingya ókkolore totally táki nodibálla e planning íba ar ham ennán solaiyóre nizar buli hoiyóre hóbor faa giyé. Australia sorkaror orottakkar zimmadar H S Hussain ar Bangladecór toitta sorkar Foreign Affair Mohammad Touhid Hossain loiyóre mocuwara goijjé dé íbat mazé, e mocuwara íbat mazé dini decór códorire mozbutir sáte goríyore zaibálla héndilla decór manúic ar decór mazé cántir sáte ham goittó zai faribálla ar ek decór fonná foredde fuain ókkol arek decót zaiyóre bála goríyore orottakkar fonná foriyóre zai fare fán. Mocuwara goijjé dé íbat Bangladecór sorkar 1 millionor uore Rohingya ókkolore sahara diyé dé yíanolla Australia sorkaror torfóttún Bangladecór sorkarore becá beci cúkuriya zanaiyé. Héndilla aró Rohingya ókkolor fúañti Australia sorkar rattát muúntuno modot goríyore zaibo buliyóre hoiyé. Héndilla aró Rohingya ókkol tarár decót tará wafes zeto toratori goríyore fare, eto toratori goríyore tarár furafuri hók loiyóre zaigói faribálla Australia sorkarottún rattát kucíc goríyore zaibo buliyóre yó hoiyé. European Union, EU, Commissioner for Preparedness and Crisis Management or zimmadar Lahbib Rohingya refugee camp or mazé sofor gorónor fore Rohingya ókkol e camp or mazé hondúr duk fadde ennán nize baze zonor fore EU torfóttún Asia don side or dec ókkolor public ókkole duk fadde ínolla buliyóre EU torfóttún 76 million modot gorí giyé dé héçe bútottu 33 million hás goríyore Bangladecót asé dé Rohingya refugee ókkolore modot goríyore zaibo buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla Bangladecót asé dé 1 millionor uore Rohingya refugee ókkolore hánat modot doni ar gór ókkol banibálla, héndilla hospital ókkolor mazé, héndilla Rohingya ókkolottú zorurot lagedde hás harbaror mazé kamal goríyore zaibo buli hoiyóre EU r agency ókkol Rohingya refugee camp or mazé hás goré dé ítarar torfóttún elan goijjé. Myanmar Arkan state or mazé Mogor kessú hóbor hoóde media channel ókkole Rohingyar uore lattát becá beci noya elzam ókkol héndilla búl hóbor ókkol sóat asé. Héndilla Rohingyar hókor jomat ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, e terrorist Mog bagi AA Arkan state or 17wán town ottún 14wán town tará kobza goijjé dé héçe bútorottún ARSA e tará kobza goijjé dé town inor bútore tákonor fore e Bormar janta sorkar loiyóre miliyóre becá beci dalali ókkol héndilla hás átiyar military e saidottú loiyóre e terrorist AA re maribálla buli hoiyóre noiya hóbor ókkol fálat asé. Héndilla aró terrorist Mog bagi AA Arkanot asé dé kessú Rohingya ókkolore lattát mazé beca beci zulum ottacár goríyore aiyér dé héndilla yó hóbor faa giyé. Global Rohingya from USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.